Tēnei te miha kia koutou katoa. Mai ngā pipi pāpō, tāna atu ki ngā taura tōpi tō te rohe pānui. Mihi mai oha, mihi kawana kia koutou katoa. Pohanga reo mai, kura tuatahi mai, kura auraki mai. Mō reira e te whānau, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ka piki wai rua au ki te whakamene ngā. Ka tira tira whakamuri ki te tūranga tua i te kōpua kāna panapa. Ki te pareranga tira te rau. Mōna te karangatanga ki ora ngā papuna ruia kaite, ruia kaite. Ka ikoe au i te ora whanui ki ngā ngā wharu manui ki karauia. Ki puharangi e tūpaira. Putana tu i te kohu pakara tanga pakau tonu i tōku tirohanga ki te maru o ka ngāri roki ngā peru hara ngā tira ka ngā te
whakarua ki te rangi. Ke reira, aronga wai te hanganga. I mai a mai, e ngātoro e rangi. He sipua, E kati aki, e tohu nei te a. roa e. Kukumaira! Kukumara ki te rohe o tūwhaere toa. Whatauhara! Tauhara te tuata wata ki tapu ai haruru. E mahora hora ana, te whakamarea rea ko te mara tēnei. A topu iwi, ko toi whomo ana. Hei, hei, hei ro. I tira whakarua ki te rangi. Ke reira, aronga mai te hanganga. I mai a mai, E ngātoro e rangi. He he sipua, e kati aki, e tohu nei te a. roa e.
E re rana ngā mihi kia koutou, ngā kai ako Flavian, Brooke, Shane, koutou e tāko hane o koutou mātauranga ki e nei tamariki. Tēnei te mihi e re ana. What an awesome level of kapahaka displayed on the stage this afternoon, partner. Awesome. Hoi anō, we're just going back to our prize winners from earlier on in the dance challenge. Hara mai kōrua.